shetani katika siku za mwisho. Iyo bavuga uburiganya, wanaposema hila, ni inzira zishobora gukoreshwa mu rwego rwo kurimanganya no kuyobya no gusobanura ibintu uburyo butari bwo. Ni njia zozote ambazo unaweza zisaidia nazo kwa kueleza, kwa kutafsiri, kwa ukilenga kuyapotosha maneno ya Mungu kwa namna isivyo. Noneho ukagera ku mugambi w'ico ugendereye kugeraho ariko ukoresheje uburiganya cyangwa se ibinyoma cyangwa se uburimanganya. Unafikia lengo lako unalolikusudia ukijisaidia na uongo na kupotosha na kuyaelekeza visivyo maandiko matakatifu. Ibyanditswe bitubwira ko mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 3, kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 3, haranditse ngo inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye. Ibaza uwo mugore iti, niko ko Imana yaravuze iti ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi. Ijambo nashakaga ngo twumve, neno ambalo tunataka muweze kufahamu mahali hapa, nuko inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose. Ni kwa kuwa basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Noneho hari uburiganya Satani azakoresha mu gihe giheruka. Ina maana ya kuwa kuna ujanja, kuna uerevu ama ushupavu ambao shetani ataweza kuutumia katika siku za mwisho. Kandi birasaba ko abariho mu minsi y'imperuka basobanukirwa n'ubwo buriganya, maze bagazashobora kubukuka cyangwa se kubukira bitewe nuko ibyanditswe byera byabushiza habona. Zaidi inapasa watu wanaokaa katika siku za mwisho waweze kufahamu ujanja huo, uerevu huo wa shetani, ili waweze kujinasua katika mtego na hila za shetani. Yesu ntabwo yashatse ko abantu bazagwa mu buriganya bwa Satani batabizi. Yesu hakutaka ili watu waweze kuangukia katika nyavu ama mtego wa shetani pasipo wao kujua. Nico cyatumye Yesu akoresheje abahanuzi, akoresheje intumwa. Ndio maana Yesu akisaidia na mitume wake, yagiye amenyekanisha ibizabaho uko ibihe bizagenda bikurikirana, kugira ngo abasoma ibyanditswe byera bazasobanukirwe n'ubwo buriganya bwa Satani. Kupitia zama tofauti na miaka tofauti alionesha jinsi gani hila hiyo itakuwa ikijionesha, ili watu waweze kuepuka na ujanja aina huo wa shetani. Nicyo gituma muri iki gitabo cy'Abakorinto ba 2 igice cya 2 ku murongo wa 11, ndio maana kitabu cha Wakorinto wa 2 sura ya 2 fungu la 11 handitse ngo kugira ngo Satani atagira icyo adutsindisha kuko tutayobewe imigambi ye. Amen. Birumvikana ko imigambi ya Satani yashizwa habona mu byanditswe byera kugira ngo Satani atazagira icyo atsindisha abana b'Imana. Ina maana ya kuwa lengo la shetani lote limewekwa katika maandiko matakatifu, ili watu wa Mungu waweze kugundua lengo la shetani dhahiri. Mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 13 duhereye ku murongo wa 11 anariho turibanda cyane. Kitabu cha Ufunuo sura yake ya 13 na fungu lake la 11 ndipo tutakita mizizi sana. Turaza kubona imikorere ya Satani mu buryo bwiyoberanije. Tutapata utendaji wa shetani katika hila tofauti, ariko byashizwa habona na Yesu abimenyesha abana be binyuze mu kubiha marayika nawe abiha Yohana nawe abimenyesha bagenzi be bo mu bihe byose, kugira ngo abana b'Imana bamenye uburiganya bukomeye buheruka Satani azakoresha. Ila kupitia Yesu, kwa kutaka ile aweze kuweka dhahiri yote, maneno haya yalifunuliwa na Yohane, nayo yalikuwa yametoka kwa Mungu. Mungu akakabidhi Yesu akakabidhi malaika akapatia Yohane, ili aweze kuweka wazi, ili watu wa Mungu waweze kufahamu ujanja ni mtego wa shetani katika siku za mwisho. Ibyo mvuze biri mu Byahishuwe igice cya 1 umurongo wa 1,
ahavuga ngo ibyahishuwe na Yesu Kristo iby'Imana yamuhereye kugira ngo yereke imbata ze ibikwiriye kuzabaho vuba, agatuma marayika we nawe akabimenyesha imbata ye Yohana. Imana ihimbazwe cyane. Amen. Noneho mu byahishuwe 13 duhereye ku murongo wa 11, Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo sura yake ya 13 na fungu lake la 11 haranditswe ngo mbona indi nyamaswa izamuka iva mu butaka, iyo yari ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama, ivuga nk'ikiyoka, itegekesha ububasha bwose bwa ya nyamaswa ya mbere mu maso yayo, ihata isi n'abayirimo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yakize uruguma rwayishe, kandi ikora ibimenyetso bikomeye, imanura umuriro uva mu ijuru ugwa mu isi mu maso y'abantu. Iyobesha abari mu isi ibyo bimenyetso yahawe gukorera imbere ya ya nyamaswa, ibabwira kurema igishushanyo cya ya nyamaswa yari yakomerekejwe n'inkota ikabaho. Ihabwa guha icyo gishushanyo cy'inyamaswa guhumeka ngo kivuge kandi cicisha abatakiramya bose. Itera bose, aboroheje n'abakomeye, n'abatunzi n'abakene n'ab'umudendezo n'ab'imbata, gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga, kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Aha niho ubwenge buri, ufite ubwenge aba ari umubare w'iyo nyamaswa, kuko ari umubare w'umuntu, kandi umubare we ni 666. Imana yacu ihimbazwe. Amen. Mu cyigisho cyacu Katika fundisho letu turarebera hamwe ingingo itubwira uburiganya buheruka bwa Satani. tutaangalia pamoja topiki ama kipengele kinachotuambia ujanja ama uwerevu wa shetani katika siku za mwisho. Noneho aha tuhabonye inyamaswa yavaga mu butaka. Mahali hapa tumepata mnyama aliyetoka katika udongo ama ardhi. Ubarikiwe sana. Ndio. Nguko twigeze kongera kubivuga, Kama vile tulikwisha kueleza, twavuze ko ubu butumwa abahawe kubugeza ku isi ari abantu bafite Bibiliya bakagira n'umwuka w'ubuhanuzi. Tumesoma dhahiri ya kuwa watu ambao wamepewa jukumu ya kutangaza injili hii ni watu ambao wana Biblia hata na vitabu vya roho ya unabii. Twanakomeje kubishinga hagati cyane, turabivuga kandi tubisubiramo. Tumeeleza kwa kina hata sana, tukarudilia kila mara yuko abantu batemera umwuka w'ubuhanuzi, ya kuwa watu ambao hawakubali vitabu vya roho ya unabii, abo ntibahawe gusobanura ibi bintu. hao hawajapewa jukumu ya kutangaza unabii huu. Nta nubwo babishobora, hata hawezi weza hata ama kufaulu. Nta nubwo babihawe, hata hawajakabidhiwa na Mungu ama kupewa. Kandi mu buriganya buheruka bwa Satani hanarimo guhagurutsa abakozi ba Satani ngo barwanye umwuka w'ubuhanuzi, kuko ushira habona imigambi ikomeye Satani n'uburiganya bwe azakoresha mu gihe giheruka. Na katika hila za mwisho za shetani ataweza kuinua watendakazi wake ili waweze kupotosha watu, kuwatosha juu ya vitabu vya roho ya unabii, wasiweze kugundua ujanja wake wa mwisho. Ngo mu gikorwa gikomeye Satani azakora cy'uburiganya mu gihe giheruka, inayo maana kuwa kitendo cha mwisho ambacho shetani ataweza kukitenda katika ujanja wake ama hila zake za mwisho, nuguhagurutsa abakozi be ngo barwanye ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi bya Ellen White. Shetani atainua watendakazi wake ili waweze kuinuka wapinge ama wavigombeze vitabu vya roho ya unabii vilivyoandikwa na Ellen White. Ndetse ibitabo binatubwira ko na bamwe mu bari basanzwe babyemera, na vitabu vinatuambia dhahiri ya kuwa mmoja wao waliokuwa wakivikubali vitabu hivyo bazahaguruka nabo babirwanye, kandi byarabaye ku mugaragaro.
nibyo twiboneye n'amaso yacu, bamwe mu bari basanzwe babyemera babirwanya ku mugaragaro. Watainuka, hata wamekwisha kuinuka wakivikataa vitabu hivyo, nao wameinuka, tukiona na macho yetu hayo tunayashuhudia, kwa kuwa yametendeka mbele ya watu wote. Ntarinjira cyane kwari ya magambo ndangije gusoma. Kabla hatujaingia kwa kina maneno haya ambayo tumekwisha kueleza, ndasoma igitabo cy'Ibyaduka urupapuro rw'179. kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, peji yake ya 179. Uburiganya buheruka bwa Satani, ujanja wa mwisho wa Shetani, buzaba ubwo kuburizamo umumaro w'ibihamya by'umwuka w'Imana. Itakuwa kupotosha ama kunyang'anya ama kutoa nguvu na uthamani katika vitabu vilivyoandikwa na Roho wa Mungu. Nuvuga ngo mu buriganya buheruka Satani azakoresha, ina maana kuwa ujanja ama upotovu wa mwisho wa Shetani uzaba, ubwo buriganya buzaba bushingiye mu kuburizamo, kubuza abantu gusoma ibitabo bya Ellen White. Ujanja wake wa mwisho ama upotovu wake wa mwisho itakuwa kusababisha watu waweze kuvikataa vitabu vya Ellen G. White. Reka dutange urugero. Acha tutoe mfano mahali hapa. Hari abahagurutse barabyemeraga kera. Kuna watu walioinuka ila walikuwa wakivikubali siku za usoni. Nyuma barahaguruka bati ikintu cyose cyanditswe mu bitabo bya Madame White kitanditse muri Bibiliya ngo baracyanze. Baadaye wakainuka wakisema kuwa kila jambo lolote ama kitu ambacho kimeandikwa katika vitabu hivi vya roho ya unabii lakini na hakijaandikwa katika Biblia, kitu hicho wamekikataa. Icyambere, step ya kwanza, hatua ya kwanza, bari banzi jambo Ellen White. Walikuwa wamekataa neno ama jina Ellen White, kuko ngo ntabwo riri muri Bibiliya, eti kwa kuwa halipatikani katika Biblia. Luteri, la pili Luteri, William Milere, la tatu William Milere, n'abandi n'ibindi byinshi, hata na wengine na vingine vingi. Bamaze kubitangaza ko ibintu nk'ibyo biri mu bitabo bya Madame White bitanditse muri Bibiliya babyanze, baada ya kuwa wametangaza dhahiri ya kuwa vitu ambavyo vimeandikwa katika vitabu vya roho ya nabii na havipatikane katika Biblia ya kuwa wamevikataa, hahagurutse abandi banyamadini bashigikirizo ibyo bintu. Kulinuka madhehebu mengine ambayo yanasapoti ama yanatia nguvu vipengele hivyo wengine walivyokuwa wakivikataa. Bahaguruka nabo bavuga bati ko igitabo bya Madame White barabyanze, ni bibi ntibikwiriye no gusomwa. Nao wakainuka wakisema kwa kweli, kwa kuwa vitabu vya Ellen White wamevikataa, kwa kweli ni vitabu vibaya, havikubaliwa hata kusomwa. Ababanje kubyanga mbere n'abari basanzwe babyemera. Walioinuka wakiwa wa kwanza kuvikataa ni wale waliokuwa wa kwanza hata kuvikubali. Abandi nabo b'abanyamadini baruhuka n'icyumweru babyeruye bati niko ko ibyo bitabo ni bibi birayobye. Babandi babanje kubirwanya batangira guhaguruka ngo yango nibyo ngo biremewe, ngo Paulo ngo yarabifite ngo ibintu by'ibinyoma nk'ibyo. Ariko ubuhanuzi vuga ko ari uburiganya buheruka bwa Satani. Mara madhehebu ya kijumapili ama yanayoabudu dimanche walipoinuka wakivipinga, nao mara walisapotiwa na wale waliokuwa wakivikubali siku za awali, alafu wakatiana nguvu kwa kujitoa katika upotevu na ujanja wa Shetani. Wakaanza kueleza ya kuwa Paulo mara alikuwa na hivyo vitabu, mara yani unabii usioeleweka hata kamwe. Uburiganya buheruka bwa Satani buzabo bwo kuburizamo umumaro w'ibihamya by'umwuka w'Imana. Ujanja ama hila za Shetani katika siku za mwisho itakuwa kunyang'anya uthamani kwa shuhuda zilizoandikwa na Roho wa Mungu. Ni igice kizatuma Satani abyibasira. Kitu gani kitakachosababisha Shetani kulenga vitabu hivyo sana? Nuko bizaba bishira habona uburiganya bwe mu gihe giheruka. Ni kwa kuwa vitabu hivyo vitaweka wazi ujanja na hila zake dhahiri ama wazi katika siku za mwisho. Aha bwa mbere tubonye inyamaswa iva mu butaka.
Step hii ya kwanza katika kitabu cha Ufunuo tumepata mnyama kitoka katika nchi ama bahari. Ni leta ya Amerika. Udongo. Hiyo ni serikali ya Amerika. Bihamwa n'igitabo cy'intambara ikomeye. Hiyo yanashuhudiwa vema na kitabu cha Tragedie de siècle. Amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama. Pembe mbili kama mwana kondoo. Nukwishira ukizana mu bya leta, mu bya politike no kwishira ukizana mu by'iyobokamana. Ni uhuru katika siasa hata na kuwa na imani unayoitaka yoyote. Iyo ni inyamaswa iva mu butaka. Hiyo ni mnyama aliyotoka nchini. N'amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama ndayasobanuye. Na hizo pembe mbili kama mwana kondoo tumekwisha eleza. Udafite umwuka w'ubuhanuzi ntiyemerewe gusobanura ayo magambo. Yule ambaye hana vitabu vya roho ya unabii hakubaliwa kuweza kueleza maneno haya. Turahasanga ikiyoka. Tutakuta hapo joka ama nyoka. Ico kiyoka ni Satani. Huyo ni shetani. Nanone ni Ibyahishuriwe 12:9. Hapo ni kitabu cha Ufunuo 12 fungu lake la 9 ama la 9. Nanone kandi ikindi twongera kuhabona lingine ambalo tunalipata mahali hapo ni inyamaswa ya kizuruguma. Ni mnyama aliyepona jeraha. Ubwo ni ubupapa. Hiyo ni upapa. Bihamwa n'intambara ikomeye nanone. Hiyo inashuhudiwa vema na kitabu ya Tragedie de siècle. Tukongera tukahasanga ikimenyetso cy'inyamaswa. Na hapo tutapapata muhuri ama alama ya mnyama. Ni cyumweru umunsi wa mbere w'iminsi 7. Hiyo ni dimanche, siku ya kwanza ya wiki ama ya juma. Nanone tukongera gusanga amagambo turitaho cyane. Na hapa tunapapata maneno ambayo tutaingia kwa kina. Ni Ibyahishuriwe 13. Ni kitabu cha Ufunuo sura yake ya 13. Turasoma kuri uyu murongo waho wa 16. Na fungu lake la 16. Itera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'abumudendezo n'imbata gushirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga. Gushirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa ku kiganza cy'iburyo. Kuwekwa muhuri ama alama kwenye mkono wa kulia. Nugukora ku munsi w'Isabato ukaruhuka icyumweru. Ni kufanya kazi siku ya Sabato alafu unapumzika Jumapili ama Dimanche. Gushigwa ikimenyetso cy'inyamaswa mu ruhanga. Kuwekwa muhuri ama chapa kwenye kipaji. Nukwemera ku munsi wa mbere w'icyumweru ari umunsi wo kuruhuka washizweho n'Imana. Ni kukubali Dimanche ama Jumapili ya kuwa ni siku ya pumziko iliyowekwa na Mungu. Kubo twiganye iki gice ubushize twasanze ko kugeza ubu nta urashigwaho ikimenyetso cy'inyamaswa kugeza ubwo kuruhuka icyumweru bizaba gahato. Kiukweli kama vile tulivyochambua maandiko matakatifu tulipata vema ya kuwa hakuna yule ambaye aliweza kuwekwa mpaka leo hii alama ya mnyama, ila mpaka wakati kutakapo kuwepo suruhisho ama kuamulisha watu kupumzika Jumapili. Kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Aha reka tuhumve. Mahali hapa tuweze kupaelewa vizuri. Iyo bavuga kuba ufite ikimenyetso cy'inyamaswa cyangwa izina rya ya nyamaswa, kuwa una alama ama muhuri wa mnyama huyo, dusabwa kwiga izina ry'iyo nyamaswa ninde. Lazima tujifunze jina la mnyama huyo kama ni jina gani, kandi umubare w'izina ryayo nuwuhe mubare, hata na hesabu ya jina lake kama ni gani. Izina ry'iyo nyamaswa rivugwa ni irihe, jina la mnyama huyo anayenenwa ni gani, kandi umubare w'izina ryayo nuwuhe, hata na hesabu ya jina lake ni gani. Ngaho noneho tujanirane. Kwa hiyo acha tutembee pamoja. Kubasoma igitabo bita Lavender Fire, urukundo munsi y'umuriro. Kwa watu wanao penda kusoma kitabu cha upendo chini ya moto, ndavuze ngo ni igitabo cyitwa Lavender Fire, ni urukundo munsi y'umuriro. Ni kitabu kinachoitwa upendo chini ya moto. Urakoze cyane. Ndio. Ipaje ni ya 24.
Page yake ya 24 ni Kiingereza. nuko baravuze ngo the purpose claiming to be the vicegerent of the Son of God. Ubu papa buvuga ko aribo basimbura b'umwana w'Imana hano ku isi. Eti papa anaeleza dhahiri ama wazi akisema kuwa yeye amekuja ulimwenguni badala ya Yesu. Ngo buvuga ko buri mu cyimbo cy'umwana w'Imana. Wao wanasema wazi ya kuwa wapo ulimwenguni badala ya Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu. None hili jambo rivuga ngo vicegerent of the Son of God, kuba bari mu mwanya w'umwana w'Imana, kuwa wako ulimwenguni badala ya Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu. Mu Kilatini ayo magambo bayavuga ngo iki? Katika rate hayo maneno yanaelezwa namna gani? Kuba bari mu cyimbo cy'umwana w'Imana, kuwa wapo badala ya Yesu Kristo ulimwenguni. Yego. Noneho kubo tujanirana nkuko twakomeje kugenda tubivuga, kwa watu ambao tunatembea pamoja kama vile tumekwisha kueleza, kwa batagira umwuka w'ubuhanuzi ntibahawe gusobanura ibi bintu, ya kuwa watu ambao hawana vitabu vya roho ya unabii hawajapewa jukumu ya kutangaza unabii huu. Ko mu gitabo bise Source of Revelation, ibivugwa ku gitabo cy'ibyahishuwe, kitabu kinacho sema yaliyonenwa juu ya kitabu cha Ufunuo, urupapuro rwa 626, kitabu cha 626. Aho ngaho niho dusanga ayo magambo bayasubiramo. Mu Kilatini bakavuga ko ari vicarious field day, the vic of the Son of God, cyangwa se vicegerent of the Son of God, ariwo musimbura w'umwana w'Imana hano ku isi. Ndipo walinena ya kuwa jina hilo yule ambaye amekuja baada ya Yesu Kristo, jina lake ni vicarious field day, ambaye amekuja kutoa Yesu ulimwenguni ili aingie badala yake. Ubuhanuzi bwari bwaravuze ko, unabii uliweza kueleza mapema dhahiri ya kuwa mu gitabo cy'Abatesalonike ba kabiri, katika kitabu cha Watesalonike wa pili, bari gutunga gatoki ubupapa, wakishota kidole upapa. Abatesalonike ba kabiri, Watesalonike wa pili, yego, igice ni cya kabiri, sura zake ni ya pili. Noneho reka dusome ayo magambo twumve. Basi tutasoma maneno hayo ili tuweze kuelewa mengi. Turasoma duhereye kuri uyu murongo waho wa mbere turagera hepfo. Tuanzia kwa fungu la kwanza. Turabinginga bene data kubwo kuzaza k'umwami wacu Yesu Kristo no kuzamuteranirizwaho kwacu, kugira ngo mutanamuka vuba mukava mu bwenge, cyangwa ngo muhagarike imitima, naho mwaba mubitewe n'umwuka cyangwa n'ijambo cyangwa n'urwandiko rukekwa ko ruvuye kuri twe, bihamya yuko umunsi w'umwami wacu maze gusohora. Ntihakagira umuntu bosha uburyo bwose, kuko uwo munsi utazaza kurya kwimura Imana kutabanje kubaho, kandi ujya mu nyabugome atarahishurwa, ari we mwana wo kurimbuka, n'umubisha wishira hejuru y'icitwa Imana cyose cyangwa igisengwa, kugira ngo yicare mu rusengero rw'Imana yerekane ko ari Imana. Ubuhanuzi bwari bwarashize habona yuko Yesu atazaza kumwimura kutabanje kubaho. Unabii uliweza kuweka dhahiri ya kuwa yule mwana wa kuasi wa ukengeufu ataweza kuinuka ndipo Yesu atakapokuja. Kandi ngo namara kuboneka azicara mu rusengero rw'Imana, na atakapofunuliwa atakaa katika hekalu la Mungu, yiyerekane ko ari Imana, ajioneshe kuwa yeye ndiye Mungu. Kandi ibyo Yesu yabivuze hakiri ku isi, na hayo Yesu aliyanena bado akiwa hapa ulimwenguni. Mu gitabo cha Matayo 23 umurongo wa 9 n'uwa 10, kitabu cha Matayo 23 na fungu lake la 9 hata na la 10, ubwo Yesu yagiraga ati, wakati Yesu aliposema eti, kandi ntimukagire umuntu wo mwisi mwita data, kuko so ari umwe, ari uwo mwijuru, kandi ntimuzitwa bakuru,
kuko umukuru wanyu ari umwe, ari Kristo. Ubwo Amen. Yesu yari ari ku isi, Wakati Yesu alipokuwa ulimwenguni, yasanze hari abantu bazahaguruka bakiyita data. aliona vema ya kuwa kutakuwepo watu ambao watajiinua na kujiita ya kuwa wao ni baba. Nubwo yaba atagira n'umwana n'umwe yabyaye, Ingawa hata hana mtoto mmoja aliyezaa, ariko azitwa Saint Père, data wera. ataitwa baba mtakatifu. Yesu abwira abigishwa bati, Yesu akawaambia wanafunzi wake, ntihakagira umuntu wo mu isi mwita data, wala msimuite mtu baba duniani, kuko so ari umwe, ari uwo mu ijuru. maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. None dusanze izina ry'iyo nyamaswa Na kwa hiyo tumepata ya kuwa jina la mnyama huyo ari ryo zina rizaba ryujuje mu mubare waryo 666, ndilo jina litakuwa limeenea kwa hesabu yake ya 666, ni Vicarius Fildei mu Kilatini. ndilo jina hilo Vicarius Fildei. Mu Cyongereza bakatubwira ngo ni Vicegerent of the Son of God, umusimbura w'umwana w'Imana. Katika Kizungu amesema ya kuwa ni yule anayekuja kumkomboa ama kumtoa Yesu ili aingie badala yake. Ico bakoze ni igiki muri cya gitabo cy'urukundo munsi y'umuriro? Walichokifanya ni kigani katika kitabu hiki cha upendo chini ya moto? Yego, baravuze ngo she pointed to the Sunday institution as the sign of her authority. Bashizeho icyumweru, waliweka Jumapili ama dimanshi nk'ikimenyetso cy'ububasha bwabo, kama ishara ya mamlaka yao. None se aba bashizeho icyumweru, sasa hawa walioweka Jumapili nk'ikimenyetso cy'ububasha bwabo ni bande? kama ishara ya mamlaka yao ni wakina nani? So mu ruhererekane rw'abapapa, nenda kitabu cha orodha ya mapapa, urupapuro rwa 11, peji yake ya 11, ija ku mupapa wa 33, nenda kwa papa wa 33, Mutagatifu Silvestre wa mbere. Mtakatifu Silvestre wa kwanza yavukiye i Roma, alizaliwa huko Rumi, atorwa ku tariki ya 31, aliweza kuchaguliwa kwa tarehe ya 31 mu kwezi kwa mbere, katika mwezi wa kwanza muri 314, katika mwaka wa 314, atanga ku tariki ya 31 na akafa tarehe 31 z'ukwezi kwa 12 ya mwezi wa 12 muri 335, na katika mwaka wa 335 niwe wa mbere wambaye ikamba ry'ubupapa, ndiye wa kwanza aliyeweza kuvaa taji ya upapa, ni nawe wakoranije konsili ya mbere y'Inaise, na ndiye aliyeweza kufanya baraza ya kwanza ya Naisi, ya yindi yashizeho indanga kwemera dukoresha muri misa cyangwa se credo, yule aliyeweka kanuni inayofanya kazi katika misa, kugira ngo izuka rya Nyagasani riba ari ryo rihimbazwa, ili ufufuo ama siku ya ufufuo wa Yesu iweze kukubaliwa na kuabudiwa, yashizeho icyumweru, aliweka Jumapili. None mu gitabo bita urukundo munsi y'umuriro, na katika kitabu hiki sasa cha upendo chini ya moto, aho bavuze ngo izina ry'iyo nyamaswa ni umusimbura w'umwana w'Imana cyangwa se Vicarius Fildei, mahali ambapo umesema ya kuwa jina la mnyama huyo ni yule anayekuja badala kumtoa Yesu ili aingie badala yake, bashizeho icyumweru nk'ikimenyetso cy'ububasha bwabo. Wao waliweka Jumapili kama ishara ya nguvu zao ama mamlaka yao. But in the change of the law and the time of God, she is only doing that which Satan tried to do in heaven. Muguhindura isabato, itegeko ry'Imana ry'isabato bakarikuraho bagashiraho icyumweru, kwa kubadilisha amri ya Mungu wakitoa sabato na kuingiza Jumapili ama dimanshi, bakoze cya kindi Satani yagerageje gukora ari mu ijuru. Walifanya kile ambacho Shetani alilenga kukifanya alipokuwa mbinguni. Ngaya magambo meza yumvikana ko Vicarius Fildei
ari ryo zina ry'iyo nyamaswa ryuzuza 666. Haya ndiyo maneno dhahiri yanayoweka wazi ya kuwa jina la mnyama na hesabu yake ya kuwa ndiyo 666, yani Vicarious Field Day. Noneho turacyakomeje gato. Basi tutasonga mbele. Mu Byahishuwe Katika kitabu cha Ufunuo ndasoma muri cya gice cya 13 nkuko twari duhari. Tutasoma katika sura zake za ya 13. Noneho tugere hepfo gato kuri uyu murongo waho. Na tutasonga mbele kidogo kwenye fungu hili. Twari turi izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Tulikuwa kwa jina ama hesabu yake. Noneho izina twaribonye mu Kilatini baravuga ngo ni Vicarious Field Day. Kwa hiyo jina tumekwisha kulipata ya kuwa ni Vicarious Field Day, cyangwa se Vicegerent of the Son of God, cyangwa se usagarariye cyangwa umusimbura w'umwana w'Imana, ama anayesimamia ama yule aliyekuja kutoa Yesu ili aweze kuingia badala yake. Noneho tugiye kugera ku kagingo kavuga umubare w'izina ryayo. Kipengele tunachokifikia ni mahala ambapo wamesema au hesabu ya jina lake. Iryo zina rifite umubare. Jina hilo lina hesabu yake. Ariko abashobora kubara uwo mubare, ila wale wanaofaulu kuweza kuhesabu hesabu hiyo ni abanyabwenge, ni wale wenye kuwa na hekima ama akili. Ubwo bwenge hekima hiyo ni ubwenge bumanuka buvuye mu ijuru. Ni hekima inayoteremka kutoka kwa Mungu. Ufite ubwenge abara umubare w'iyo nyamaswa, anayekuwa na akili ahesabu hesabu ya mnyama huyo, kuko ari umubare w'umuntu, kwa kuwa ni hesabu ya mtu. Impamvu ari umubare w'umuntu, sababu inayomfanya kuwa ni hesabu ya mtu, nuko n'iryo zina ry'umuntu, ni kwa kuwa jina hilo hata nalo ni la mtu, kandi uwo mubare ubarwa mw'iryo zina, na hesabu hiyo inahesabiwa katika jina hilo, kandi umubare we ni 666, na hesabu hiyo ni 666. Aho ngaho rero niho tugeze. Mahali hapa ndipo kiini cha maneno tunapopafikia. Umubare w'iryo zina, hesabu ya jina hilo, yuzuza 666, inatimiza hesabu ya 666. Muri cya gitabo kivuga ibitekerezo bivugwa ku Byahishuwe, katika kitabu hiki kinachoeleza juu ya yale yaliyohusu kitabu cha Ufunuo, ipaje ya 694, ni peji tairudia mara 694, 694. Aho ngaho turaza kuhareba amagambo ahanditse atubwira noneho umubare wa iriya nyamaswa. Mahali hapo tutapasoma ili tuweze kuona dhahiri hesabu ya jina la mnyama huyo, umubare w'izina ry'iyo nyamaswa, hesabu ya jina la mnyama huyo, kuko iyo mibare ibarwa mu izina ry'iyo nyamaswa, kwa kuwa hesabu hizo zinahesabiwa katika jina la mnyama huyo. Yego, ni 624 kubandika 624, ni 624 ama 624. Ubarikiwe sana. Baravuze ngo Vicegerent of the Son of God, ariyo Vicarious Field Day, cyangwa se umusimbura w'umwana w'Imana, ndiyo Vicarious Field Day ama yule anayekuja badala kumtoa Yesu aingie badala yake, taking the letters out of this title which the Latin used as numerals and giving them the numerical value. We have just 3 score. Baratubwira bati, wanatuambia vema ya kuwa iriya Vicarious Field Day cyangwa se Vicegerent of the Son of God, cyangwa se umusimbura w'umwana w'Imana, ya kuwa Vicarious Field Day ama yule anayekuja kumtoa Yesu aingie badala yake, ukurikije iriya mibare ya Vicarious Field Day mu Kilatini, ukifuasa jina hilo Vicarious Field Day na unahesabu katika Kilatini, iyo mibare yose ukurikije uko Kilatini kibarwa ni 666. Ukihesabu kama Kilatini inavyoeleza utakuta ya kuwa ni 666. Impamvu, sababu, V ifata 5, V inachukua 5, iyo siri mwariri ya zina ifata 1.
Hii yote inayopatikana katika jina hilo inachukua 1. C ifata 100. C inachukua 100. U cyangwa se U cyangwa se U mu Gifaransa, U katika Kifaransa ariyo iririya jambo rivuga vicarious, baravuze ngo U formerly the same as V taking 5. Iriya U ifata 5 nkuko V ifata 5 mu Kilatini. Hiyo U inachukua 5 kama vile V inachukua 5 katika Kilatini. Noneho elo igafata 50 na elo inachukua 50 na D igafata 500 na D inachukua 500. ziriya mibare zose vicarious field day bigafata 666. Kwa hiyo haya yote unapoyajumlisha yanakuwa vicarious field day inakuwa 666. Reka tugaruke kuri iri jambo. Acha turudilie kwenye neno hili tena. Umuntu utagira umwuka w'ubuhanuzi, mtu ambaye hana vitabu vya roho ya unabii, ntiyemere n'ikindi gitabo cyari cyo cyose kivuga ku byo Bibiliya yavuze, na hata kubali kitabu chochote kinachoeleza juu ya yale ambayo Biblia azasobanura vicarious field day yayisomye he. Ataeleza jina hili vicarious field day akiastoa wapi, kwa somo wapi. Niyo mpamvu twavuze ngo abarwanya inyandiko za Ellen White ntibemerewe gusobanura ibi bintu ni ibinyoma, baba bakoresha ibinyoma byabo. Tulisema kuwa watu wasiokubali vitabu vya roho ya unabii, yani vilivyoandikwa na Ellen White, hawataweza kueleza maneno ya kiunabii hata kamwe. Mu gitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa mbere, kitabu cha ujumbe cha Gulifu gombo la kwanza, urupapuro n'ugwa 206, peji yake ya 206, turahasoma aya magambo. Tutasoma maneno yanayofuata. The firm foundation of our faith, urufatiro rwo kwizera kwacu, msingi wa imani yetu. Many of our people do not realize how firmly the foundation of our faith has been laid. Benshi mu bagize ubwoko bwacu, wengi kati ya wale wanaounda taifa la Mungu, ntabwo bazi ugushikama k'urufatiro rwo kwizera kwacu. Hawajui msingi wetu kiini chake ama mahali inapotia mzizi yake. My husband Elder Joseph Bates, umugabo wanje hamwe na Joseph Bates, mume wangu hata na Jonas Bates, Father Pierce ndetse na Sewa Pierce, hata na baba yake na Pierce, Elder Hiram Edison ndetse na Hiram Edison, hata na Hiram Edison, and others who were keen, kimwe n'abandi bari abantu b'ingenzi, hata na wengineo ambao walikuwa watu mashuhuri ama wa muhimu sana, naba inyangamugayo, watu ambao walikuwa na hawana lawama hata kamwe, and true, babanyakuri, hata watu wanaoeleza ukweli pekee. Well, among those who after the passing of the time in 1844 searched for the truth as for the hidden treasure. Ati hanyuma yuko itariki y'Amagana itambuka, ni bamwe mu bantu bashaka gukura nk'ubutunzi buhishwe. Baada ya kuwa tarehe ya mwaka huo ilipoweza kupita 1844, ni umoja wao watu waliokaa wakitafuta ukweli kwa kina. Bashakaga ukuri nkizahabu hishwe. Walitafuta ukweli kama dhahabu iliyofichwa. I meet with them, nagiye mpura nabo kenshi. Mara niliweza kuungana pamoja nao. Huyu ni Ellen White, and we studied and played earnestly. Tugafatanya kwiga ibyanditswe byera kandi tugasengana umwete. Mara tulikuwa tukisaidiana pamoja nao, tukijifunza maandiko matakatifu hata na kuomba pamoja. Often we remained together until late at night. Kenshi twarabanaga tugatandukana mu majoro. Mara mingi tulikaa pamoja, mara tunatengana ikiwa usiku wa manane. And sometimes throughout the entire night. Ndetse ibihe runaka twakeshaga amajoro twiga Bibiliya. Hata siku fulani tulikuwa tukikesha usiku kucha tukijifunza maandiko matakatifu. Playing for light and studying the word.
twasengaga kugira ngo Imana iduhe umucyo kandi tukiga ijambo ry'Imana. Mara tulikuwa tukiomba Mungu ili atutolee nuru yake, maana na hata kulenga maandiko matakatifu. Again and again these brethren came together to study the Bible. Ibihe nabihe abo bene data ubwo bazaga kugira ngo twige Bibiliya. Mara siku nyingi hao wandugu walipokuja ili tuweze kujifunza pamoja maandiko matakatifu. In order that they might know its meaning. Iyo byabaga bigeze ku ngingo cyangwa ku jambo batari kubona ubusobanuro bwaryo, walipofikia kwenye neno ama kipengele ambacho wapate utafsirio wake mzuri, and we prepared to teach it with power, kandi tukaba twari turi mu kwitegura kwigisha iyo ngingo dufite imbaraga. Na tulipokuwa katika maandalizi ya kuweza kufundisha kipengele hicho ama somo hilo, when they came to the point in the study where they said we cannot do nothing more, ubwo bageraga kwiyo ngingo bakavuga bati ntabwo dushobora gukomeza kuja imbere kwiri jambo ko tutari kuryumva. Mara walipofikia kwenye neno hilo walikuwa wakisema kuwa hatupasi kuendelea mbele kwa kuwa hatujalielezewa vema na Roho wa Mungu. The Spirit of the Lord would came upon me. Umwuka w'Imana yanzagaho uyu Nerene White. Roho wa Mungu alikuwa akimjia Elena White. Ati I would be taken off in vision, maze nkanyarukira mu yerekwa. Mara anapelewa katika maono, and a clear explanation of the passages we had been studying would be given me. Maze ubusobanuro bwimbitse nkabuhabwa n'umucyo kubyerekeranye n'iyo ngingo. Kwa hiyo maelezo kamili anayapewa na Roho wa Mungu kwa kipengele hicho, with instruction as to how we were to labor and teach effectively. Maze ngahabwa ubusobanuro n'umucyo kw'iyo ngingo n'uburyo dushobora kuyigisha no gukora umurimo w'Imana neza. Mara kiangaziwa na Roho wa Mungu, mara alikuwa akiangaziwa vema tafsiri ya neno hilo na somo hilo, mara wanapata utafsirio ambao ni mwema. Ku ngingo itubwira ngo uburiganya buheruka bwa Satani, kwa kipengele kinachotuambia ujanja ama hila za shetani katika siku za mwisho, nukugira ngo abantu bashobore guhangana n'ibi bintu kandi mu by'ukuri umushiriraho ingingo asobanura akava hatayisobanura. Kwa kweli hawezi faulu kwa kuwa hawana maandiko kamili kwa kuvikata vitabu hivyo. Ndio maana huwa tunaweka kipengele hapa, anapokuja mwenzako hataweza kueleza hata kamwe. Hari bamwe bahagurukiye kurwanya ibi bitabo. Kuna wamoja walioweza kuinuka wakivikataa na kuvipinga vitabu hivi ya Elena White. Ariko bagenda batsindwa mu magambo ubwabo baba bivugira. Ila huo wanashindwa wenyewe kupitia maneno wanayoyatamka wenyewe. Hari uwo numva ari kuvuga ngo Vicarious Field. Kuna yule ambaye huwa tunamsikia akisema kuwa Vicarious Field. Bakamubaza bati iryo jambo risomye he muri Bibiliya Vicarious Field? Wanamwambia neno hilo umelitoa wapi katika Biblia? Kutemera ibitabo bya Elena White. Mbona ukubali vitabu vya Elena White? N'igitabo cy'umugenzi cy'abaporoso kutacemera. Na kitabu cha msafiri cha Protestant mbona haukikubali? None Vicarious Field yivuze uyikuye. Sasa Vicarious Field umelieleza jina hilo ukilitoa wapi? Agataha atavuse. Mara mwenzako atatoa kwenye mic na hajanena chochote. Ari nundu haguruka ati ibitabo bya Elena White simbyemera. Hata kuna mmoja ambaye huwa anainuka ati vitabu vya Elena White sivikubali. Waje kumva avuze ngo Ruteri. Anaanza kueleza eti Ruteri. Bakamuhamagara bati Ruteri wamusomye. Wanamuita Ruteri umemsoma wapi katika Biblia? Akava hangaha adakomye. Mara mwenzako atatulia na kukaa kimya. Ubwo nuburiganya buheruka Satani azakoresha. Huo ni ujanja ama hila za shetani katika siku za mwisho. Twari tumaze kuvuga umubare w'izina ry'iyo nyamaswa. Mara tulikuwa tumekwisha kueleza hesabu ya jina lake. Noneho harakandi twihutira. Mara kuna kingine ambako tutakilenga. Mu buriganya buheruka bwa Satani, katika hila za shetani katika siku za mwisho, Yesu yarakoze kuko yabimenyekanishije hakiri kare. Yesu alifanya vema kwa kuwa aliyaonesha mapema. Ibyahishe 16 murongo wa 13. Kitabu cha Ufunuo sura yake ya 16 na fungu lake la 13. Baravuze ngo nuko mbona mu kanwa ka cyakiyoka no mu kanwa ka ya nyamaswa no mu kanwa ka wa muhanuzi w'ibinyoma havamwe imyuka itatu mibi isa n'ibikeri. Iri jambo neno hili riragaragaza imbaraga z'inyabutatu
inaonesha nguvu aina tatu zizakora mu gihe giheruka mu rwego rwo kuyobya abantu. zitakazotenda katika siku za mwisho zikilenga Ni kuwapotosha mu watu. kanwa k'ikiyoka, Ni katika mdomo wa joka no mu kanwa k'inyamaswa, na katika kinywa cha yule mnyama, ndetse no mu kanwa k'umuhanuzi w'ibinyoma ngo hazavamo imyuka itatu mibi isa n'ibikeri. na katika kinywa cha yule nabii wa uongo mutatokea roho tatu aina za chura. None se ibi ni ibiki? Sasa haya ina maana gani? Cya gitabo kivuga ibitekerezo bivuga ku byahishuwe, urupapuro rwa 694. Kitabu hiki kinachoeleza juu ya kitabu cha Ufunuo peji yake ya 694 baratubwira mu kanwa k'inyamaswa, wanaeleza katika kinywa cha mnyama huyo, ari byo bita ni mu kanwa ka Satani, ambapo wanasema ya kuwa ni ndani ya kinywa cha mu shetani kanwa mwenyewe, ka cya kiyoka. katika kinywa cha yule Mu joka, kanwa ka cya kiyoka ni mu kanwa ka Satani. katika kinywa cha yule joka ni katika kinywa cha shetani. Baratubwira aya magambo, ndaza kuyasoma. Wanasema maneno haya, Baratubwiye ngo the source from which the spirit is, the note they will work among three great religious divisions of mankind, represented by the dragon, the beast, and the false prophet. Ati mu rwego ahazakomoka izo myuka itatu mibi, mahali kutakapotokea roho hizo tatu mbaya, akaba ari imyuka yanduye na ni roho chafu, kandi zizakora mu mbaraga itatu mu by'iyobokamana, na zitakazo tenda katika utatu katika mambo ya Mungu, byagaragajwe ko hazaba ari mu kanwa k'ikiyoka, yalioneshwa vema ya kuwa ni katika kinywa cha joka, no mu kanwa k'inyamaswa, na katika kinywa cha mnyama, ndetse no mu kanwa k'umuhanuzi w'ibinyoma, hata na katika kinywa cha nabii wa uongo. Icyo kiyoka kizakorera mu bupagani, Joka huyo atatenda katika uasi ama upagani, ndetse no mu kanwa k'inyamaswa, Catholicism, hata na katika kinywa cha joka yani ya mnyama yani Katoliki, ndetse and apostate Protestantism, ndetse no mu kanwa k'umuhanuzi w'ibinyoma, aribwo ba Protestanti bahakanye isabato yera y'Imana. Hata na katika kinywa cha nabii wa uongo yani uprotestanti waliokana maandiko matakatifu. Niyo mpamvu Protestanti, niyo maana uprotestanti, ariko mu kanwa k'umuhanuzi w'ibinyoma, ndipo katika kinywa cha nabii aliye wa uongo bazakoresha imbaraga zabo zose ngo bandagaze ibitabo bivuga ibyerekeranye no kugwa kwabo n'ubuyobe bwabo no kureka gukomeza ubugorozi nk'uko ba Luteri babutangiye, bakongera bakaruhuka icyumweru cyashizweho n'ubupapa. Watakataa vitabu vinavyoeleza uongo wao na ukengeufu wao, ili wasiweze kurudia kama vile Luteri alivyokuwa mwanzoni. Ariko ikibabaje muri byose, lakini la kuzunisha sana, nuko na bamwe mu bemeraga ibyo bitabo, ni kwa kuwa mmoja wao waliokuwa wakivikubali vitabu hivyo barabyanze nabo. Leo hii wamevikataa. Nibo batije umurindi uwo bita umuhanuzi w'ibinyoma, ndio ambao wamepea nguvu yule nabii wa uongo yani Protestanti, nk'uko ubuhanuzi bumuvuga, kama vile unabii unavyonena. Ariko nabo turakomeza kubihanangiririza, lakini nao tunaendelea kuwasisitiza sana, niba bagikomeje kugera ikirenge mu cy'umwanzi, ikiwa wenyewe wanaendelea kuweka nyayo yao katika nyayo za shetani ama za adui, Imani bahe kwihana, Mungu awapatie moyo wa kutubu, kuko hari ikibazo bagifite na n'uyu munsi, kwa kuwa wana shida ambalo wanalo. Niyo mpamvu ahangaha X igerari hano dimanche yazanye ubuhanuzi ananirwa kubusobanura. Nivyo umuprotestant ageze ahangaha amwibutse yuko ibyo ari gusobanura bitabagaho muri Bibiliya na gatoya. Yagiye gusobanura ibya Vicarious Field Day, alitaka kurenga Vicarious Field Day. Umuprotestant yaramubwira ati wowe wavuze ko bitari muri Bibiliya utabyemera. Mara umuprotestant akamukumbusha kuwa chochote ambacho kiandikwa katika Biblia mara ulisema kuwa haukikubali hata none Vicarious Field Day ukwisobanura uyikuye. Sasa akamwambia Vicarious Field Day unaieleza ukitoa wapi? Mbona mmevikataa vitabu vya Elna Gould White?
ubwo umuporoso rero yaramwibukije akantu Kwa kweli cy'ingenzi. Mprotestanti alikuwa amemkumbusha neno muhimu. Ariko nawe reka tumwibutse ko ubuhanuzi buvuga ko ari we muhanuzi w'ibinyoma uzakora ibitangaza akamanura n'umuriro ukava mu ijuru akayobya abantu. Mprotestanti naye tumkumbusha kuwa ndiye nabii wa uongo aliyenenwa mahali hapo katika kitabu cha Ufunuo, ambaye atafanya ishara tofauti. Hari uwo numvise, kuna mtu ambaye tuliweza kumsikia mhubiri avuga ngo ivugurura ngo ni cyumweru ngo ni bimwe, ya kuwa uwisho hata na Jumapili ya kuwa ni kitu kimoja. Reka tuvuge ko uwo muntu ari igikoresho cha Satani. Tuseme dhahiri ya kuwa huyo ni mtendakazi wa shetani na ibilisi. Umuntu uhangara akavuga ngo ivugurura ni cyumweru ngo ni bimwe, mtu anayesema ya kuwa Jumapili ama dimanche hata na uhuisho ya kuwa ni kitu kimoja, ni umukozi wa Satani weneshe ibyangombwa. Huyo ni mtendakazi dhahiri wa shetani. Reka tunavuge ko nibyabavuga batabizi. Acha tueleze ya kuwa na kila anachokieleza hakijui. Kuko ijambo ivugurura, kwa kuwa neno uhuisho bahamije ko batazi ubusobanuro bwaryo. Wao mara siku kwa siku walikuwa kengeuka na kupotoka na kusema ya kuwa hawajui tafsiri ya neno hilo. None se ni jambo dimanche naryo ntibazi ubusobanuro bwaryo. Sasa na neno dimanche hawajui tafsiri yake. Ubwo noneho baraba bagize amagambo abiri kwisi batazi ubusobanuro bwayo dusabwa kubasobanurira. Ina maana kuwa kutakuwepo maneno mbili ambayo hawajui tafsiri yake ambayo imetupasa kuweza kuwaelezea. Kuko iryo baburiye ubusobanuro, kwa kuwa yale ambao wamekosa tafsiri yake ni ivugurura, ni neno uhuisho. None bageretseho n'ijya kabiri ijambo dimanche naryo ntibazi ubusobanuro bwaryo. Na wameongezea la pili yani dimanche kwa hawajui tafsiri yake. Kuko bayita amwe kandi baryitamwe kuko ijambere ryabashobye. Wanaita kuwa ni moja kwa kuwa hata la kwanza ulimewashinda kuweza kulieleza. Ariko reka tubafashe. Lakini acha tuweze kuwaeleza. Iyo bavuga dimanche, wanaposema Jumapili, ni umunsi wa mbere w'iminsi 7. Ni siku ya kwanza katika siku 7 za Sabato. Ni umunsi wa mbere w'iminsi 7. Ni siku ya kwanza ya katika siku 7. Niba n'iryo jambo batazi uko risobanura, aho uzasanga dimanche hose ryanditse uzushiraho ubusobanuro ngo ni umunsi wa mbere w'iminsi 7. Popote utakapo kutakuwa wameandika Jumapili ama dimanche, fahamu ya kuwa ni siku ya kwanza ya wiki mzima. Niba tanabyemera ibyo, na ikiwa hauikubali hayo, ndaguha amapaje 80 mu gitabo cy'intambara ikomeye y'Igifaransa ahanditse ijambo dimanche. Mu byadukaho ndaguha amapaje 50 avuga ngo dimanche. Ni premier jour de la semaine. Dimanche tutakutolea page 80 katika kitabu cha tragedy na 50 au 15 katika kitabu cha matukio za siku za mwisho, inayosema ya kuwa dimanche ndio siku ya kwanza ya wiki ama ya juma yote. Niba nabyo utabizi rero Imana ikubabarira. Na ikiwa hayo hawajue basi Mungu akusamehe sana. Hari uwo numvise nawe, na kuna yule ambaye tuliweza kumsikia mahali hapa, ari kuvuga ngo niba dukomeje gusoma ibitabo bya Ellen White, na akisema ikiwa tunaendelea sisi watengenezaji wanaofanya kazi ya uisho, ikiwa tunaendelea kusoma vitabu vya Ellen White, ngo noneho dushobore tuze turasoma n'ibitabo bya apokrifa. Kwa hiyo afadhali cyangwa se ibitabo by'imigereka muri Bibiliya ntagatifu na Bibiliya jambo ry'Imana, ngo nabyo tuje turabisoma bya apokrifa. Ikiwa tunaendelea kuvisoma vitabu vya Ellen White, afadhali hata tuweze kuwa tunasoma vitabu vingine ambavyo vimeongezwa katika kitabu cha muungano wa makanisa. Noneho reka tumufashe nawe. Acha naye tumusaidie kwa kuwa ni mkenge. Ijambo apokrifa nta handi waribona uramutse utarasomye ibindi bitabo. Neno apokrifa hauwezi lipata pahali popote kama hujavisoma vitabu vingine. Kuko muri Bibiliya uba ufite y'Ikinyarwanda. Kwa kuwa katika kitabu ya Biblia ambayo unayo kwa Kinyarwanda, nta jambo apokrifa ririmo. Hakuna neno apokrifa ambalo unaweza lipata. Reka tugufashe rero. Acha tukupatie usaidizi. Mu busobanuro bwa Bibiliya umuzingo wa 5 katika Bible Commentaire volume ya 5 urupapuro rwa 84 page yake ya 84 baranditse ngo wameandika de hypocrifa, cyangwa se ibitabo bitemewe, cyangwa se ibitabo byahishwe, cyangwa se ibitabo bitigeze kwemerwa.
vitabu ambavyo havikubaliwa, vitabu ambavyo havitakubaliwa, ama ambavyo havijakubaliwa. The word apocrypha refers in Greek the things that are hidden. Ijambo apocrypha mu Kigiriki risobanurwa ngo ibintu bihishwe. Neno apokrifa katika Kigiriki ama Kiunani wamesema kuwa ni vitu vimewekwa muhuri. It was used to indicate that they were to be withheld from the general public because the message was of a mysterious nature. Ibyo bitabo bya apocrypha, vitabu hivyo vya apokrifa ni ibitabo bitigeze byemerwa, n'ubutumwa bwabyo ntabwo bwigeze bwemerwa. Ni vitabu ambavyo havikukubaliwa na injili ambayo imeandikwa ndani haikukubaliwa. To be disclosed only to the initiated. Kandi ibyo bitabo byashizwe ibi bivugwaho bishirwa habona ko bitemewe. Na yanayoeleza juu ya vitabu hivyo inasema dhahiri ya kuwa havikubaliwe. Reka noneho twegere hepfo. As understood by Protestant today, birumvikana ko aba Protestant muri iki gihe, inaonesha vema ya kuwa wa Protestant katika siku hizi, the term apocrypha describes those book of the Old Testament period that were included in XX but not accepted by the Jews of Palestine as scriptures. Araba Protestant ntibigeze babyemera, ila hata wa Protestant hawajavikubali, ndetse n'abayuda bari batuye muri Palestina mu gihe cya kera handi ku isezerano rya kera ntabwo bigeze babyemera. Hata na Wayuda waliokuwa wakikaa Palestina katika agano la kale hawajavikubali. While not generally accepted by the Protestant, nubwo aba Protestant batigeze babyemera, hata ingawa na wa Protestant hawajavikubali, and as not usually included in the Bible edited today, the apocrypha books are considered by Roman and Greek Catholic as canonical. Ariko abanyeroma n'abagatulika bo barabyemeye babishira muri Bibiliya. Ila Warumi na Wakatholiki walikubali wakaviweka katika Biblia. Ubwo twasobanuraga ijambo apocrypha, ibyo bitabo hano baradutondekeye. Mahali hapa tulikuwa tukieleza neno apocrypha, mahali hapa wameweka mstari ama vema ya kuwa baduha Tobiti, wametupatia Tobiti ya Juditi, Juditi, Esteri mu Kigiriki, Esteri katika Kigiriki, Wisdom of Salomo, ubwenge ubuhanga bwa Salomo, hekima ya Suleimani, baduha ibya Baruki, urwandiko rwa Yeremiya, hata barua ya Yeremiya, ibyanditswe byongeye ku gitabo cha Daniyeli, yaliyoongezewa juu ya kitabu cha Danieli. Jewe ndi kubisoma mu busobanuro bwa Bibiliya umuzingo wa 5 urupapuro rwa 84, kandi buri kagingo kose gafite ubusobanuro. Haya tunasoma vema katika kitabu cha Biblia Commentaire volume ya 5 peji ya 84 ya kuwa vitabu hivyo vyote vimeorozwa na Sister White ya kuwa havikubaliwi. Kandi ijambo ririmo rirasobanutse, na neno lilomo limeelezwa vema. Ntabwo twe tuvuga nk'abantu bamwe babayobe, sisi hatujaeleza kama mmoja wao wanaokengeuka waliokengeuka, ngo ijambo ryavuzwe na Satani ribaga ritagira ubusobanuro. Eti neno lilo neno na shetani halina maelezo ama tafsirio yake. Iyo bavuga Danieli mu Kigiriki, mu Cyongereza birimo, mu Gifaransa birimo, mu Giswahili birimo, mu Kinyarwanda birimo. Wanaposema Danieli katika Kizungu ama Kiingereza, Kiebrania hata na Kigiriki, maneno jina hilo unaweza lipata tafsiro yake. Nari bya bini ngo ivugurura ngo ni ijambo ritagira ubusobanuro, ibyo byo ni ibinyoma. Kama wale waliopotoka na kukengeuka na wasema kuwa neno uhuisho haina tafsiro yake yoyote. Noneho reka tubwire uriya wavugaga apocrypha, iryo jambo ntabwo yaba yararibonye adasomye ibindi bitabo. Acha tuweze kumwambia yule aliyenena neno apocrypha hawezi lipata katika vitabu vingine kama hajavisoma. Ubwo niba yarasomye muri Bibiliya jambo ry'Imana, ubwo nayo yarayisomye. Na ikiwa amelipata penginepo katika Biblia muungano wa makanisa, amekisoma kitabu hicho hata. Kandi ubwo nto yarabisomye muri Bibiliya y'ibitabo 66. Na bado hajasoma neno hilo katika Biblia inayokuwa na vitabu 66. Ubwo rero Imana iduha umugisha. Kwa hiyo Mungu wetu atupatie mbaraka. Twari tukiri kwa ririya jambo ku bantu kuburiganya buheruka Satani azakoresha. Tulikuwa juu ya neno hili nao usema hila za shetani katika siku za mwisho. Imana iduha amaso asize
umuti cyangwa se yuzuye asize umwuka wera, Mungu atupatie macho inayopakwa na Roho Mtakatifu kugira ngo dushobore gusobanukirwa n'uburiganya bwa Satani, ili tuweze kugundua mitego na hila za shetani, kandi tuzashobore kubirokoka na tuweze kuyaepuka kiukweli mu izina rya Yesu, katika jina Yesu Kristo. Amen, amen kabisa. Rero habwirwa benshi hakumva beneyo. Kweli huambiliwa wengi, ila wale wanaokuwa na Roho Mtakatifu ndio ambao huwa wanaelewa. Umugaragu w'Imana, Imana imuhe umugisha.